আমাৰ গৈ আছে এতিয়া আজি শ্বুটিং কৰিবলৈ। Hello friends, welcome back to my Deba Soit channel. So guys, silo Ruar Dok part 2 dé ngolu shooting kolo gídak, then ngolu odokké ngolu acting lé bomna gídak, ngolukké mane aru face to real pé kamato émpila ngolu. Koi bolaitak, odokké ngolukké character pura ngolu. Character ina pura. Hi guys. Hi guys. Yes. Hi guys. Ngolukké adai kabo ai. Ngolukké shooting bortoman adai kabo. Ngolukké adai kabo. Nolu ayo to. Subscribe to. Subscribe ko bilang. Bilang. Subscribe ko bilang. Bilang, bilang, bilang. Kemana ai mai ai. Ai mai, ai mai. Ngoluk shooting dém kala nolu. Ai, kya tha? San nolu coming soon pé kabekpo ai. Oke ro, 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 mung ro sé kabek ai. Kai gulak boy aku. Otar dubar kirian fotoku. Ngolu selam subscribe gila. Subscribe ko bibaye. Ngolu baye. Ai ka, ai ka, ai ka.